ketika menemukan sholat imam, maka Aisyah berkata, ya Rasulullah, bukankah engkau sudah mendapatkan predikat ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar? Engkau sudah diampuni dosa yang akan datang. Artinya engkau sudah dijamin. Kenapa engkau beribadah dengan istiqomah bangun di tengah malam ini? Afala akunu syukur? Apakah tidak pantas saya ini menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ketika Rasulullah SAW istiqomah melaksanakan itu, terbangun kepada Aisyah, melihat menyaksikan, Aisyah pun bisa menjawab. Begitulah ulama terkadang itu ketika melaksanakan sholat malam, bukan karena dia berharap anaknya itu bangun melihat dia, karena apa? Dengan dia istiqomah, anak melihat timbul mindset, ayah saya dulu biasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan senantiasa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya orang yang istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan dia terus menerus, maka dia mencontoh kepada regenerasi dan regenerasi selanjutnya. Yang kedua, orang yang istiqomah di jalan Allah adalah istimewaannya adalah dia akan dapat merasakan nikmatnya ataupun lezatnya yang namanya iman, lezatnya yang namanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang-orang yang ibadahnya hanya sekali akan susah merasakan nikmatnya yang namanya beribadah kepada Allah. Tetapi orang yang berusaha terus-menerus istiqomah, berawal dari keterpaksaan menjadi keterbiasaan, lama-lama tingkat lagi menjadi kenikmatan di dalam beribadah. Ini yang kita harapkan di dalam hidup kita ini. Ketika kita melaksanakan semua perintah Allah ini, terutama yang wajib ini, kita tidak ada keterpaksaan lagi, melainkan menjadi orang yang terbiasa, tidak terbebani lagi kita dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa sadar kaki kita melangkah pergi ke masjid. Nah, ini orang-orang yang hasil pada dia berusaha istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia akan mendapatkan yang namanya manisnya iman. Yang ketiga, yang terakhir adalah orang yang istiqomah di jalan Allah, Allah akan mudahkan dia meninggal di dalam husnul khatimah. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dipanggil oleh Allah di dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Terakhir khotib berpesan, marilah sama-sama di dalam sholat kita ataupun di dalam doa kita menitipkan doa kepada saudara-saudara kita yang sekarang lagi di Palestina. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan jalan keluar yang terbaik bagi mereka yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وأكرم وتفاضل وبارك بجلالك وكملك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وآله الصحابة أجمعين.
الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حيثما كنتم. فقد قال تعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الإسلام يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمسلمات والمجاهدين في فلسطين وجميع المجاهدين والمجاهدة في سبيلك في كل مكان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان